kaheksa ja nelja meetri jooks. Ja start on antud. Vastu jätkule. Ja 14 jooksjat on siis rajal. Kaks rohkem. Antrist ei ole kuulda midagi. Ma kotis. Ma saan ühe ringi aja ka panna vahetele. Ühe ringi võib ka panna. Aga eelmine kord. Ja hetkel siis number 307 Nikolai Filippov on liider. Number 59 Erik Udilaine on teine. Kahekesi koos jooksevad. Number 150 on kolmandal kohal. Ragnar Kroberg, number 29. Number 17 on Romas Šalkauskas. Viimane ring. Pool rada sai läbitud, kui võistjad möödusid siis finishi joonest. Ja läksid oma teisele ja viimasele ringele. Ning Nikolai Filippov on siis hetkel teinud edumaad sisse. On juba peaaegu 10 meetrit. Tema on siis Erik Udilainiga vahet. Aga kolmandaks tuleb ennast siis number 50. Ja on finishi sirge poistel, 150 number tuleb siis kolmandaks. See oli siis Ravel Leisalu ja tundub, et nii ka see järjestus jääb. Selles jooksus Läisi Lippov Erik Udilainilt Ravel Leisalu. Ja siis järgmiselt number 2017, number 21. Ja number siis Kalian, davai, probegis. Number 56. Kõik võistajad saavad ilusti finishi jooneni. Nii väiksed kui suured. Ja siin on juba viimased võistajad. On finishi sirgel. 408-46. 412-14. Okei, okay, sovi. Üks ring. Väga hea. Siin ei ole, kus sul on pritsid? Tuo on yksi ääni täynnä.
13 minutos. 15 minutos.